الله تعالى أكرمنا بنعمة الإسلام. Allah Taala bizdi İslam nimeti menen sıylуу kıldı, urmattуу kıldı. نعمة الإسلام التي جعلتك تدخل في دين الله عز وجل. Bul İslam nimeti bul jaratkan Allah Taala'nın dinine seni kirүүңө sebepçi oldu. جعلتك تتعرف على الله عز وجل. Jaratkan Allah Taala'nı tanууңa sebepçi oldu. جعلتك تقوم بين يدي الله عز وجل. Jaratkan Allah Taala'nın aslında ibadet kılıp turuğa mümkünçülük verdi bu İslam dini. والله تعالى ضرب مثلا لكلمة التوحيد في القرآن الكريم. Allah Taala tavhid sözünü çeşmelep keremetli Kur'an'da mınday deydi. قال تعالى في سورة إبراهيم عليه السلام: İbrahim suresinde Allah Taala mınday dep ayrılgan. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة أي كلمة التوحيد كشجرة طيبة. Körbeysin bu Allah Taala tavhiddi. Allah'ını жалгыз tanууну, жакшы сөздү, жакшы даракка окшоштурду. أصلها ثابت وفرعها في السماء. Asты, tamırı jerde, al эми mömөлөрү асманда болгон bir жакшынакай даракка окшоштурду. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. تخرج ثمارها في كل وقت يريده الله فخيرها لا ينقطع. Al darактын жакшылыгы каалаган маалыңда сага кайт, каалаган маалыңда ошол mömөлөрүнөн жегенге мүмкүнчүлүк берет. ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون لعلهم يفهموا قيمة وعظمة كلمة التوحيد. Allah Taala bul misalды, tavhid misalı mынтип жакшы даракка салыштырып, жакшы дарактын mömөсү ушундай bir az тамыры жер астында, mömөсү жер бетинде адамдарга пайдасы тиет деп мисал келтирди. Мына ошол нени? İmandın жакшы экендигин баяндап. ومثل كلمة خبيثة أي كلمة الكفر. Ал эми капырчылык, жаман сөз, куфурду да Allah Taala мисалын келтирип мындай дейт. كشجرة خبيثة ليس لها فائدة. Жаман даракка окшоштурат, эч бир пайдасы жок. اجتثت من فوق الأرض قطعت. Ал жер бетинде жанагындай кесилип калган, кургап калган даракка окшоштурат. ما لها من قرار لا تثبت في الأرض. Ал ошол кургап калганга байланыштуу жерде дагы бекем өсүп турбайт. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا أي عند السؤال في القبر. الله تعالى يثبتهم يعني ينقذهم وينجيهم عندما يسألون في القبر بكلمة التوحيد. Allah Taala insaniyatты эртең кабырда дагы азаптан, суроолордон ошол калиманын урматы, тавхиддин урматы менен куткултат.